النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Paham? Sehingga enggak tertarik deh. Kowe nek iso mateni Hamzah tak merdeka. Ijek untuk bujuk penari perut. Jadi mulai dhisik yo nakal wong Arab ora. Nek ape perang di pesta napa seks mulai riyen. Sampai ana ayat wala tukrifu fatatikum alal bigoin araduna napa tahassunal litabtahu aradul hayatid dunya. Niku periode Makkiyah nggih gendho, periode Madaniyah nggih gendho. Wong Arab-Arab mulai riyen. Jadi cerita germo iku wis kuno. Jadi duwe wanita-wanita piaraan terus didol engko sing entuk untung germane iku mulai dhisik litabtahu aradul hayatid dunya. Jadi wong-wong penari saking India, saking pundi-pundi gawe rangsangan kok nak perange menang dihadiahi. Wah sih seneng. Napa? Seneng. Nah iku ora wong saleh, ora wong dolim seneng dihadiahi. Ya bedane nek wong saleh kan kok keceluk untuk amat kan ngoten tok. Dan itu disahkan dalam hukum Islam. Maksudnya nek bar perang kalah kan wong Islam untuk bagian apa? Amat. Walhasil niku wasi akhirnya sukses mateni Syekh Hamzah. Ya terus terjadi tragedi jantungnya Hamzah dikunyah-kunyah sinten Hindun. Walhasil wala-wali zaman ba'da Fatih Mekah itu Hindun Islam. Abu Sufyan juga Islam. Terus perempuan-perempuan yang mantan-mantan kafir ekstrim, bukan sekedar kafir, kafir ekstrim. Niku dibiatkan biat Ali ra gelem. Umar boten purun. Gelemnya nak dibiat Rasulullah piyambak. Nggih, dibiat sinten? Rasulullah piyambak. Sehingga ya begitu. Nabi sebagai orang yang priayi karepe ya mau pengajian mbek wong wedok-wedok tapi kepeksa wong dipimpin wong Kanjeng Nabi cek sugeng dipimpin Umar mesti ra gelem ali nggih mboten purun. Lan dadi kiai ku ya repot. Kiai ku mesti dewat ada dasar isin ketemu wedok. Tapi ketika wong wedok ya ora marem nak dibiat santri kan ya repot to. Akhirnya Kanjeng Nabi biat piyambak. Itu yang lucu. Hindun itu pernah bulik. Kanjeng Nabi pernah napa? Ketika kanjeng Nabi idza ja'akal mu'minatu yubayyinaka alla yusyrikna billah wa la yusyrikna iku cek normal. Kowe tak biat ya, syaratnya sitok aja musyrik. Itu cek normal. Namanya ciri khas Islam aja napa? Musyrik. Wa la yusyrikna ya aja nyolong. Hindun pernah bulik tenang ya. Apa ya Rasulullah? Menurut saya pernah ponaan, ya diceluk Rasulullah tapi ya pernah ponaan. Gak oleh nyolong, aku kelaparan. Wong Abu Sufyan medhite ra karuan. Nak nganti sing wedok ora nyolong-nyolong, ora kelar mangan. Akhirnya Kanjeng Nabi ya Nabi tahu ngalalo nyolong gini. Cuma Nabi sebagai Nabi ngalalo nyolong kan ya ora mungkin. Istilah Nabi khudi bil ma'ruf ya jupuk sapi sing apik. Jupuk sing apik ora pamit tetep jenenge napa? Nyolong. Artinya disomasi. Kata siapa konstitusi Islam itu lancar? Tidak lancar. Zaman dibikin itu ya tidak lancar. Napa ya gak oleh nyolong. Ora sida mangan. Abi Sufyan medhite gak. Dari Nabi ya khudi bil ma'ruf jupuk tapi sing apik. Dadi akhirnya saiki anggere ana nyolong duwe wong tuane jupuk tapi ra pamit. Lha iku terus ana terusane ayat wala yaqtulna auladahunna termasuk ayat iku wala yaqtulna lan kowe iku ora oleh mateni anak. Kowe kok Hindun marah-marah. Ekspresi kemarahan Hindun itu tidak bisa disembunyikan. Orang ngarah mat. Rabbainahum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Ya nak cilike tak rumat gedene mbok pateni ku ya. Kehintun rumangsa cilike ngurmat Handullah pas dadi remaja dipateni wong Islam kan. Rabbainahum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Di Kanjeng Nabi nganggo konstitusi Islam ki aja geman mateni anak. Ora ngarah mat ibu mateni anak. Nak ibu ngrumat gedene mbok pateni ya. Lah Umar itu guyu ngakak-ngakak Umar. Mergo dekne rumangsa sing melok mateni sinten? Lho itu ndak gampang jadi nabi yang mengalami proses sejarah itu ndak gampang. Sampean wae sing mesti dijalankan masalah. Pokoke ujug-ujug ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Wae kepingine nabi kula duwe gadah tujuan banyak, tawasul mbek jenengan ben kesam. Sampean ndak ngalami problem-problem yang dilakukan nabi.
Ya Muhammad, Rabbinahum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Jadi tidak gampang, yang dialami Nabi itu berat sekali. Ya karena ya sudah gitu, ada tragedi perang, tragedi salah paham macam-macam. Tapi hebatnya Rasulullah, apapun tragedinya itu tidak pernah menyentuh konsep ketuhanan. Itu hebatnya. Sehingga Nabi hanya konsisten ngintikan mangkola la ilaha dakhalal jannah, mangkola la ilaha mukhlishan fi qalbi dakhalal jannah. Jika ngajarkan subhanallah, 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 maha suci Allah, maha suci Allah. Maha suci itu artinya tidak tersentuh, juga maha sempurna. Ojo koyo malaikat muni maha suci tapi ra paham, mulane pangeran tersinggung. Jadi sampean tak critani, maca tasbih malaikat iku kadang ya ora paham. Sampeyan ora usah janggal Gus Pak cek ngawur, mosok malaikat ra paham. Ya ora paham, malaikat kadang ya ora paham. Wong cara keyakinane ulama sak donya Kanjeng Nabi luwih afdal timbang napa? Malaikat. Cerita nak malaikat rapati paham ngeten. Dan saya yakin memang kejadiannya begini. Kalau sampean tidak percaya saya tidak apa-apa, ini keyakinan saya sendiri. Tapi saya tanggung jawab. Ketika Allah nggawe Nabi Adam sebagai khalifah, itu malaikat mensomasi. Inni ja'ilun fil ardi khalifah, jari malaikat atas alufia mayusidu fiha wasfiqud dima. Segamane malaikat mensomasi, yang benar Tuhan. Mosok manusia yang punya reputasi gitu jadi nopo khalifah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddis. Padahal kita ini yang mentasbihkan engkau. Malah orang jenengan dadekno khalifah. Adam sing manusia direputasi asfiqud dima jenengan dadekno nopo? Pangeran walhasil tersinggung, kowe iku roh apa? Kowe iku roh apa? Iku nak jare ulama ahli hakikat. Malaikat iku keliru. Wong dekne maca subhanallah maha suci Allah. Nek wis maha suci aja curiga Allah salah keputusan to. Wong muni subhanallah kok curiga Allah salah keputusan. Mulane malaikat ora paham pas maca pas iku tetep ora paham. Soal bariku tobat itu nomor loro paham ya, tapi nek pas iku gak paham. Mulane kula nak maca ya Allah kula maca tasbih ka tasbihi Rasulillah Muhammad. Mergo aku trauma mbek tasbih sinten? Malaikat. Wong muni Allah Maha Suci tapi menyisakan curiga salah keputusan. Paham ya? Yaiku malaikat menyisakan curiga jangan-jangan Allah keputusannya salah, yaiku ngangkat Adam dadi napa? Kalau bilang Maha Suci ya dengan segala konsekuensi ini. Maha suci dari kesalahan, maha suci dari ketidakserasian, maha suci. Wong muni maha suci kok curiga di keputusan apa? Salah. Pangeran ngamuk-ngamuk. Kowe ora paham. Maksudnya wong muni maha suci kok curiga Allah salah ngambil apa? Jadi sapa malaikat bener terus. Mun pangeran duka ini alamu malah kalah. Kowe ora apa? Ora apa maksudmu muni maha suci curiga, paham ya? Iku tunggale wong diboyong kiai ini sampe sekolah percaya jenengan bijak. Lah ya bijakku putusanku boyong kowe. Bijak kok boyong. Enten keputusan bijak ya boyong iku pancen maslahate diboyong. Tapi kan tetap janggal wong bijak kok napa? Boyong. Jadi cara malaikat curiga. Wong bijak kok ngangkat wong sing potensine buruk. Adam cara malaikat potensine napa? Buruk. Yang muni subhanallah kok curiga pangeran salah. Mana pangeran duka-duka tenan. Paham itu, terus ini jadi pelajaran. Makanya Rasulullah itu hanya mengajarkan subhanahu wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimat. Bahwa kesucian Allah itu meliputi adada khalqihi. Setan juga dalam desain Tuhan, neraka juga dalam desain Tuhan. Semua kejadian di alam raya ini dalam desain Tuhan. Subhanahu wa maha suci. Soal kamu tidak paham kenapa Allah bikin kezaliman, kenapa Allah bikin setan. Soal ra paham muni ra paham. Iku pangeran luwih maklumi kowe muni wallahu a'lam. Timbang sok paham kaya malaikat tapi akhirnya pangeran tersinggung. Muni maha suci tapi curi. Mulane kula dalam hal ini kula tambah yakin mek kaidah ahli sunnah afdhalul khalqi alal itlaq tetap Nabi Muhammad. Makhluk terbaik tetap Kanjeng Nabi. Kenapa ada malaikat? Iku tahu curiga mek pangeran iki pangeran paham. Jadi kula tambah setuju mek pendapat ahli sunnah kenapa yang terbaik Nabi Muhammad tidak sinten? Malaikat. Ke malaikat itu ndek kasus tahu curiga mek sinten? Pangeran. Muni maha suci kok curi? Ya maha suci ya maha suci, maha suci dari kesalahan, maha suci dari semua yang tidak benar. Sehingga Nabi Muhammad itu ngajar kita subhanallah bihamdi adada khalqihi, bahwa kesucian Allah itu sejumlah makhluk yang diciptakan, termasuk kesucian Allah gawe setan gitu. Misal sampean takok, setan kan gak enak Gus mlebu neraka. Jadi sapa setan enak mlebu neraka? Setan itu materine kon neraka. Ketika wong bengok-bengok diobong neraka setan tenang pidato.
Wong iso pidato iku wong kepanasan tau ora? Ya ora kepanasan, setan neraka pidato dene tenang. Ya manusa kowe dhisik tak godha kon kafir terus kafir. Aku janji mbek kowe terus kowe nepati. Lah aku dhewe ya ngerti nek aku bodoni. Lah kowe anut sing ngongkon sapa? Lane kama sali syaitan di iskola lil insani kfur falam maka faraqala ini bari minka ini akhafu wa rabbal alamin. Dadi manusa nek kon kafir mbek setan dari setan iki kafir terus gak apa-apa. Nek aku ora kafir. Wong ini akhafu wa rabbal alamin. Aku pengeran ya wedi tenan, wong aku roh kenal. Mulane setan ora dituduh musyrik ya. Setan ora dituduh apa? Musyrik. Paham. Koyo dene neraka ya tenang ae, wong gendi ketemu gendi ya tenang. Wong bunga-bunga dene pidato tenang. Mulane sampean anut setan iku goblok, mergo setan mlebu neraka ora problem, sampean problem. Mulane wa qala syaitanu lamma qudiyal amru innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'atukum fa akhlaftukum. Iku pidato ning neraka. Temenang ya. Wong bunga-bunga ndek iso pidato. Lho logikane wong iso pidato iku tersiksa napa tenang-tenang mawon? Tenang-tenang mawon. Karena memang materinya dia dari napa? Apa? Sehingga Rasulullah tetap ngendikan, Maha Suci Tuhan termasuk ada khalqi sejumlah makhluknya. Ya sudah juga sejumlah aturannya, waridho nafsi. Juga sejumlah aturannya. Setan dibikin ya sudah termasuk subhanallah. Juga ada aturannya orang tidak boleh anut setan. Ya termasuk ada khalqi waridho nafsi. Ya sudah kita, kamu jangan kayak Mu'tazilah. Mu'tazilah bi Ahlussunnah debatnya raper-raper kan ngoten. Elek karepe Allah, karepe setan apik karepe Allah. Gak pantes Allah dikarep elek, gak pantes. Pangeran kok dikarep napa? Elek. Jare ahli sunnah ya sana ya seneng. Dari teori ini ya seneng. Sawangane pangeran kan baik-baik saja. Sing elek setan urusane menurut fakta ku elek luwih akeh timbang apik. Berarti kesimpulannya Allah pola kalah. Mergo karep apik ra tau kesampaian, setan karep elek bareng Mu'tazilah do ngono. Lah elek kan luwih akeh timbang apik. Nek ngono Allah ora pola kalah, menang apa? Setan. Lah Mu'tazilah ya kalahan ya napa? Ora napa? Mane debatnya Imam Sanusi sama Imam Al-Laqani itu begitu tadi. Idzan waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Kalau kejelekan itu tidak kehendak Allah, yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Di alam raya Tuhan ini ada sesuatu yang di luar kendali. Mosok pangeran jadi pangeran kok ada sesuatu yang di luar napa? Kendali. Pangeran ta ora kan. Oh itu memang konsep-konsep ketuhanan memang membingungkan antara pendapat ahli sunnah dan ya, tapi kan nggak ada masalah. Kalau kamu baca subhanallah kan nggak ada masalah. Ya sudah semuanya Maha Suci, nggak ada masalah. Kamu tidak usah curiga kok malaikat. Maha Suci kok itu tatanan ngene lah itu sampean kok malaikat sing wau sing salah wau. Paham gitu terus niki. Nah, ketika akidah umatnya Nabi sudah semantap ini, sudah sehebat ini, bahkan ketika Nabi wafat dan itu ratusan tahun 1400 tahun yang lalu, orang Islam masih bertauhid ila yaumil qiyamah. Karena cara bertauhid sudah sibghatullah. Al-hujjatul balighah. Beda dengan tauhidnya umat Nabi Musa. Ditinggal 40 dihina kok dadi murtad. Kok saking gobloke tiyang, saking napa? Karena itu tadi. Piye wae Nabi Musa terlalu spektakuler. Segara dipiyak, segara laut merah dipiyak, tongkat dadi ula. Dadi gampangane nak ra Musa ora marem. Wong dipimpin nak ra Musa ora marem. Harun gak marem. Padahal Nabi Muhammad carane mimpin ape perang Khandaq kira-kira kalah tengok-tengok ning Madinah ra wis. Mergo mesti kalah ya, mergo wong kafir 12.000 wong Islam 3.000 mesti kalah. Jare Salman Al Farisi sing pakar perang. Niki wahyu napa pendapate jenengan kabeh bantah ramani. Jadi sahabat uniteni mana konsep Nabi sing basariah dan mana yang wah. Uniteni ini ngaten sahabat. Jadi kalau kandang Nabi ngendikan kok layatafas sodu irkuhu, Nabi sampai bercucuran keringat dan beliau tertekan itu pasti wahyu. Dia nak ngendikannya santai-santai itu sahabat ya curiga, takut. Niku wahyu nopo pendapatnya jenengan ya. Nabi akhirnya ngaku deh. Ya raman pendapatku. Wah, nak cara kula ngeten, zamane cara wah niku mboten aku ora cara. Ngeten perang niku nak kira-kira kalah niku musuh dipapak teng luar kota. Jika kalau kita kalah anak-anak dan perempuan sempat mengungsi, sempat napa? Mengungsi. Akhirnya Salman Al Farisi usul damel Khandaq di luar Madinah. Kanjeng Nabi nurut.
Ya itu karena Nabi ngetokno basaria, iku keliru ngoten niku. Pendapatnya dibantah gitu. Lho Kanjeng Nabi nate kalah mbek cah wedok. Khaulah niku nama perempuan. Wahyu. Dhisik zaman dirabi Aus bin Somit Wahyu. Napa Makil bin Yasar ngoten. Nggih Aus bin Somit. Riyen tenggene adat jahiliyah, zihar niku kados tolak baik. Zihar kados tolak baik. Walhasil jane ndek niku zaman perawan Wahyu. Dizihar ambek bojone. Dizihar ambek napa? Bojone. Lah adat jahiliyah zihar kaya tolak bain terus gak halal setelah puasa. Matur. Ya Rasulullah jare. Akala sababi. Perawan kula ayu kula wis dientekno ambek bojoku. Paham ya? Wa nasartu lahu batni. Weteng kula sing walus wis tak servisno ning ndek. Wong Arab ngomongan jorok-jorok. Wa nasartu lahu batni. Hatta idza akala sababi sause nom kula entek kula saiki wis tuwek ndekne zihar mbek kula padahal kula di anak kathah nak kula pegatan anak kula kesia-sia hasil terjadi Kanjeng Nabi tapi wis kadung zihar ya kowe haram selawase jare sinten khaulah tenane ya Rasulullah sampai dijawab 3 kali Nabi tetap ngendikan karena kamu sudah dizihar nggih napa haram selawase. Niku bali kok Nabi ra puas. Niki nunjukno nek Nabi ngetokno basaria. Dadi sahabat ya sami nawatona tapi karena Nabi saking sering ngetokno basaria tetap menyimpan. Muga-muga pendapat pribadi. Dadi sahabat itu nakal-nakal. Muga-muga pendapat apa? Pribadi. Wah, akhirnya malah Kanjeng Nabi ditantang. Kanjeng Nabi kok kekasih pengen harus ditantang. Ya Rasulullah, keputusan Anda akan saya laporkan Tuhan. Jadi keputusan Anda yang mengharamkan saya selamanya akan saya laporkan Tuhan. Mulai sujud ning kamar. Lapor pangeran Gusti, kenapa Rasul Anda punya keputusan demikian? Gak terima dia. Sampai jadi asbabun nuzule surat Mujadalah, paham nggih? Mujadalah atau Mujadilah. Sebagian Quran nulis Mujadilah, sebagian Mujadalah. Mujadilatun wong wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Akhirnya jadi turun. Qad sami Allahu qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila Allah. Mat, jare aku sudah menerima aduan wong wedok sing mbok putusno kowe ra trima. Saiki aduan iku tak kabulkan. Dadi Kanjeng Nabi tahu kalah bolak-balik. Wah, padahal wae. Lu malah jadi asbab nuzul surat sampai darani Mujadilah atau Mujadalah. Qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila Allah. Wa yasma'u tahawurakum. Wong cah iku wis bantah-bantah ora mbok turuti. Dadi tahawur bantah. Napa bantah? Bantah. Jare pangeran. Pas bantah-bantahan matu aku ya wis krungu, tapi aku ora gawe keputusan. Wah, lha lucu to wong Kanjeng Nabi Rasulullah ditantang. Keputusan Anda akan saya laporkan kepada Allah. Wong saiki kiai dibantah ngono gak terima, napa? Nabi tenang-tenang ae. Ya Nabi ya santai wae. Karwane nak bose mutusno ora beda. Tintene tenang. Mulane kula dadi kiai siap gagal, ndak apa-apa. Memang misalnya kersane Allah sampean, hak oleh ngliyai leren saiki kejatuh kula rido, enggak pernah ngono. Lho kula mun kondo bojo kula. Aku umpama sampean gak dipengaruh dhek, mergo wong ora seneng aku. Oh gak ngarang. Wah gak ngarang. Rugi oleh ku iman. Zaman kenal kowe kabeh ora ono gunane makhluk kabeh padha ae. Lho ciri utama iman itu kan makhluk dianggap gak penting. Berarti saya bodoh kalau punya santri banyak terus bangga santri banyak itu bodoh sekali. Mana tauhid saya kan mana bodoh sekali. Semak takbir saya harus ngrungokno disyukuri, sampeyan bubar ya disyukuri tidak ada apa-apa. Ciri utama orang tauhid memang tidak ada apa-apa. Lho tenan apa saya itu berdoa betul. Ya misalnya ngeluh malah ngene lho golek wong alim wangel, wong alim ditinggal. Cek gobloke wong-wong. Lho nak golek gentine sampean luwih gampang, golek wong bodho iku gampang, paham. Nak kowe golek genti guru sing alim napa? Angel. Dadi kira-kira gampang kula cara golek pegangan. Jadi ini menunjukkan betapa Rasulullah itu memperlihatkan basariyahnya. Konsep perang dibantah Salman Al-Farisi, konsep zihar dibantah teng surat Mujadalah. Itu biasa dan Nabi tidak tersinggung. Tapi kalau Nabi sudah ngendikan wahyu, apapun tidak masuk akalnya sahabat menerima. Kayak infiru khifafa wasiko. Dan itu kelihatan sahabat niteni betul, apalagi Sayyidah Aisyah, Sayyidina Umar, Abu Bakar itu niteni betul mana yang konsep wahyu, mana yang dari ijtihad.
Makanya kayak cerita yang paling populer itu Kanjeng Nabi mlaku-mlaku ana wong ngawekno kurma lanang dikawekno ning kurma wedok. Jare Kanjeng Nabi yo ning donya pisan cek repot. Muga ora usah ngono pas ana pangeran ya bar. Sahabat lugu-lugu dituruti Kanjeng Nabi. Yo gak wah tenan. Terus lapor Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kula anut konsep jenengan malah rawuh. Loh, aku nak ngomong urusan donya iku pinter kowe, paham. Kayak kiai golek utangan pinter kowe. Kowe kenal Bang Kiai rapati napa? Lho pancen tenan, kula kiai terkenal, golek dhuwit cek kangelan, 1 juta 2 juta kangelan. Sampean ora wong terkenal lah tetep pinter rak golek dhuwit. Jadi Nabi, antum a'lamu bi umuri dunyaku. Nak donya ya pinter kowe. Sehingga banyak ulama mengatakan ijtihadnya Nabi dalam urusan dunia tidak mengikat. Tidak napa? Mengikat. Dan itu diyakini para sahabat. Bukti paling nyata begini, Rasulullah itu seorang nabi, sehingga beliau punya khas nubuwah. Ciri utama nubuwah itu ya rapati tertib, urusan dunia rapati apa? Tertib. Jadi Nabi ku lomo, nek ana njaluk dikeki, ana njaluk dikeki. Dadi sing tepaan rai gedhek ya entak entuk. Mergo jolak. Tapi sahabat soleh-soleh sing gak mentolo njaluk akhirnya rapati kebagian, ora rapati napa? Kebagian. Abu Bakar sadar. Nabi begitu tidak apa-apa karena khas nubuwah, khas napa? Tapi negara tidak bisa dipimpin model begitu. Akhirnya Abu Bakar duwe konsep Baitul Mal yang tidak niru Rasulullah. Mergo urusan dunia, urusan apa? Sehingga Abu Bakar mendata siapa janda yang berhak mendapat, siapa orang miskin yang berhak mendapat itu ditulis di Diwanil Murtaziqah. Tercatat. Sehingga era Abu Bakar gak usah wong njaluk, mbok njaluk nganti mati nek ora berhak gak diberi. Oleh Umar disempurnakan lagi sampai ono Diwanil Murtaziqah Baitul Mal. Yang tercatat layak dapat ya dapat. Zaman Nabi boten ya alami. Paham? Iki nunjukno nek urusan dunia sahabatnya sendiri tidak sepersis Nabi. Buktinya Nabi alami era Abu Bakar dibentuk Baitul Mal. Paham ya? Ya karena kalau nuruti model Nabi sing rai gedhek yang tak entuk tenan. Kados cerita-cerita teng kene kitab-kitab niku. Ya Rasulullah kita ini yang perang tidak dapat malah niku ra melok perang ra napa njaluk wedhus jenengan kei njaluk wedhus dikai. Ya jare Nabi inni la'uti rijalan ata'allafuhum alal Islam. Aku ngekeki wong-wong sing imane lemah ben seneng napa Islam. Lah nek imane wis kuat kok ora usah ditambal mbek wedhus, paham? Ora usah ditambal mbek napa? Wedhus. Tapi itu kan tidak mungkin dalam konsep negara pakai begitu kan tidak mungkin. Pak, tentu ada PNS yang ikut kangelan yang mendapat gaji. Sehingga era Umar, era Abu Bakar sudah begitu. Iku nunjukno betapa basyariahnya Rasulullah sehingga konsep-konsep beliau sing khas duniawi itu tidak mengikat. Disebut antum a'lamu bi umuri dunya. Kalau urusan dunia roh kowe. Ini mosok Nabi kekasih Allah disomasi. Paham? Walhasil wong wedok niki akhire urip nganti sepuh. Khaulah niku urip nganti sepuh. Suatu saat ketika Sayyidina Umar jadi khalifah. Nggih Sayyidina Umar dados napa? Khalifah. Niku pas melampah-melampah dicegat mbek Khaulah. Dicegat khitamun naqatihi dipegang. Napa kendali untane dipegang. Niku Umar di pidato niku cara mriki niku mulai jam 12:30 sampai meh surut, meh asar. Niku Umar dilok mandi rungokno, dilok dirungokno. Wah, sahabat-sahabat pengawale kan protes, ora krungu bakas apa. Wis tuwa mestine pelo barang wis wong dora krungu. Umar ngrungokno nganti dilok, wis tuwek napa pelo. Wis ora ono untune pokoke pelo. Dari sahabat-sahabat pengawale. Ya Umar, kenapa atas mauli hadhil ajus wong tuwek ngono omongane mbok rungokno. Dari Saudara Umar, faqih fala asma'uha wa qad sami'a man fawqas samawati sab'a. Aku ora ngrungokno piye pangerane tau ngrungokno lapor. Dadi Umar kuwatir dikoyo Kanjeng Nabi, Pak. Dadi trauma. Lah iya aku terima Umar kok ora ngrungokno piye. Pangeran sing dhuwure langit tau ngrungokno somasine wong iku. Terus dari Umar, kamu tahu dia siapa? Siapa ya Umar? Dialah sing jadi asbabun nuzule surat Mujadalah. Akhirnya pengawalnya melak ngrungokno ya tetep ra paham. Wong wis pelo wis napa? Pokoke butuhe melok napa? Ngrungokno. Wis disebut qad sami Allahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma innahu sami'un basir. Jadi itu luar biasa. Saat ini boten orang itu senang dikultuskan. Padahal akibat kultus itu bahaya sekali.
Jadi saya seneng kalau sampai mati sampai seneng aku ya pas-pasan. Curiga sithik-sithik betul napa halal paham. Cuma curiga ono kisape lho ya diutar. Itu urusannya sampean. Kalau saya ada masalah sampean curiga, tapi curiga ono apa kisape. Lha iku ya tanggung dhewe, engko sing nglakoni kok nanggung kula ya. Tapi itu lebih baik. Ya, lebih apa? Baik. Sehingga ada dialek kebenaran, ada pencari kebenaran. Tidak ada kebenaran absolut. Misalnya anak presiden kudu di presiden, anak kiai itu dikai nanti repot. Kalau kebenaran itu dilempar secara hukum pasar itu ada kompetisi secara fair. Ojo no kultus-kultus sing nopo absolut. Itu bahaya sekali. Ini kalau mulang sarang ya mulang kitab, nang budi-budi mulang kitab. Karena ada marojek jelas referensi kita nopo jelas. Jangan mulang tanpa kitab. Tapi gue dawuhe Pak Yai iki, mosok Pak Yai salah. Zaman ngaji ora tenanan, cuma ora ono liyane dadi kiai kan iso wae. Kok sampean ning desane sampean ora ono liyane gelem-gelem dadi kiai. Tapi fatwane melangkrak aduk didi. Wah, jadi nabi. Itu nabi sehingga beliau ketika itu tidak punya masalah uluhiyah. Kembali lagi enggak punya masalah nopo uluhiyah. Afa immata au qutilan qalabtum ala aqabikum. Wa may yanqadib ala akibaihi fala yadurru hasaya. Lha iku sing ayate sing lucu wa saya jisillahu syakirin. Wong sing syukur pangeran itu diwales. Mosok wong sing syukur kabudute Kanjeng Nabi diwales kan gak mungkin. Maksudnya jari ulama, yang syukur dengan konsep Rasulullah bahwa Tuhan itu abadi dan Muhammad bisa mati, itu akan syukur ila yaumil kiamah. Karena konsep ini pula yang mengabadikan tahu. Aku mulane Kanjeng Nabi itu dadi nabi sausia Nabi Isa, di mana Isa terlalu sempurna akhirnya diputuskan. Sehingga karena Nabi ngetono al-a'rad al-basyariyah. Mulane ulama-ulama sifat idealnya Nabi kan sidik, tabligh, amanah, fatonah. Tapi orang harus yakin seyakin-yakinnya bahwa Nabi ya al-a'rad al-basyariyah. Mosok nyifati Nabi kok al-a'rad al-basyariyah. Tapi justru itu yang mengabadikan misi Nabi tauhid. Paham ya? Justru itu yang mengabadikan misi Nabi napa? Tauhid. Mosok nyifati Nabi ini kok, tapi dia juga manusia. Lucu tuh. Kesannya kan melecehkan. Wong nyifati Nabi tapi dia juga manusia. Tapi itu yang mengabadikan tauhid. Sehingga Nabi tiap kali pidato mesti dimulai innama ana basarum mithlukum. Aku ya manusa kaya kowe. Bahkan Rasulullah beberapa kali momentum kontak. Beliau itu kalau mau duka, niku sadar kalau potensi salahnya itu ada. Pasti beliau ngendikan innama ana basarum mithlukum yaghdabu kama yaghdabul basar wa yarhu kama yafrahul basar. Aku yang manusia, anak tersinggung ya emosi, anak senang ya senang. Jadi artinya Nabi itu sadar, potensi-potensi begitu itu sadar. Tapi Nabi tidak pernah tersiksa. Ya coba, hukum-hukum fikih itu hampir semuanya dan kebanyakan berangkat ke laline Kanjeng Nabi. Berangkat ke sinten? Kanjeng Nabi. Jadi kalau cerita bolak-balik, riyen Nabi nate salat zuhur 2 rakaat. Bar salam temenan ngape kondur, paham? Ya sahabat sing khusuk-khusuk meneng ae. Sing nakal-nakal seneng. Cocok iki nasa mansur. Papat dadi loro kan apa? Cocok. Dadi sahabat ora takok sing bedik-bedik. Oh, cocok iki. Berarti mulai sesuk zuhur mok rong. Bareng Nabi badhe teng pagar pintu keluar niku Dzulyaden niku takok. Ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita. Niki salat model kosor apa jenengan pancen lali. Apa salat saiki pancen model loro. Nabi balik teng imaman terus madhep teng musallin teng jamaah. Ahad kon maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Ndak biar sampean tahu kalau Nabi juga manusia ya lali bareng. Ahad kon maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Terus sahabat akabir sahabat jawab, "Iya ya Rasulullah." Ya akhirnya Nabi takbir. Takbir nambahi loro, nggih terus salam. Anu fikih darane omongan batal pusing ngadepi hadis. Nabi ra sekedhir omong-omongan, bantah-bantahan apa? Mulane kula niku cek tak kenang. Kula niku riyen Rais Muin teng sarang, tapi nate dinyek bapak. Wes ah kowe cek Rais Muin, cek Rais sapa wae, fikih tetep gak lengkap. Fikih ku ilmu sing ora lengkap itu bapak critani. Ana imam lali maca Fatihah. Dadi dekne iku imam wengkek maca hal ataka hadisul wasyah. Makmume kan karena prosedure kan ngelingno napa subhanallah. Kuwenti kul ya ayyuhal kafirun. Mergo dekne sadar paling klirune surate kedawan. Jadi potensi gak apalnya tinggi. Kuliah ya kafirun cek salat digenti kulhu. Digenti napa? Ya cek muni subhanallah.
Ya karena prosedurnya hanya itu. Akhirnya orang yang nekat makmum. Orang mau coba Fatihah. Artinya fikih ya. Fikih itu belum mengatur sistem kalau imam lupa baca apa? Fatihah. Karena prosedur ini subhanallah toh. Kan enggak to the point. Artinya maunya apa kan? Imam kan gak iso nebak maunya. Lho ngoten niku kancane bapak iku duwe cerita sing luwih jorok nang. Wahyi nek niku dereng seru. Jadi ana imam wis tuwek kopok. Nganggo sarung tuwa, bareng sujud prek suwek. Makmume wedok-wedok momen keplak-keplok imame ora paham. Dasar wis kopok bisa. Ini kan enggak bisa dijelaskan. Akhirnya ana sing nekat, "Mbah, mun suwek, Mbah." Ke pas sujud sarunge napa? Ya dielingno kan nggak mungkin. Subhanallah dia mau nafsiri apa kan? Kalaupun krungu kan mau ditafsirkan apa? Subhanallah ini tentang apa kan? Paham? Lanjut. Ana jare bapak dia nak ngecur. Kowe nak muni sanes pokoke fikih dilengkapi. Ora ono takbir-takbiran tas, pokoke kudu ono solusine. Itu kan memang harus ada apa? Solusi. Apa solusinya itu makmume batal apa untuk diskon nak omong lima maslahat di salat ndak apa-apa? Kayak kontaknya cerita Nabi itu apa tidak batal karena omongan sing lima maslahatis salat kayak cerita sinten Kanjeng Nabi kalian sinten dilihatin. Jadi Nabi sampai nate dawuh makum tu ansa walakin unas sali as-sunnah. Aku ora tau lali tapi pengiran diparingi lali ben dadi sunnah. Makum tu ansa walakin unas sali as-sunnah. Andai kan Nabi tidak pernah lupa tentu hukum-hukum Islam tidak akan jalan. Paham ya, tidak akan jalan. Sehingga Nabi ini biasa ngoten wis niat poso tapi ra sida. Nabi sering nggo nunjukno nak poso sunat itu ora wajib diterus. Lane kula niru niku. Jadi sing poso sunat diterusno ya sunahe Nabi, tapi ra sida diterusno nggih sunahe Nabi. Nanti kula wong alim kan mesti jare niru sing aisarahuma, sing paling gampang. Tapi itu sama-sama sunahnya Nabi, perlu dicatat itu juga sama-sama sunahnya. Paham gitu, terus niki cerita betapa pentingnya Basariyah dan Basariyah ini pula yang menyelamatkan Nabi ora koyok nasibnya Nabi Musa, Nabi Isa. Nabi Musa terlalu dikultuskan sehingga nak gak dikandani Nabi Musa gak marah. Kanjeng Nabi boten, yang dikultuskan hanya Tuhan. Sehingga Islam lewat modern ya jalan, lewat PNS gini apa? Jalan, lewat wong ra ngalim gini apa? Jalan. Wong ra duwe dhuwit kasusnya akeh nggih jalan. Dadi orang arah ono cerita kata yarji ilaina Musa. Paham tadi? Islam ning ndi ya ning Irian Jaya lewat satpam lho mun kasil. Paham sing gowo Islam ning kono napa? Satpam. Kula nate penelitian teng Bandung ono musala tukang mulang Quran kiye ini tukang adol bulus nggih jalan. Sering ono khataman padahal kiye ini bakul napa? Bulus. Bulus kura-kura nih. Batin lagi carane rempang gak kiamat. Tapi nggih jalan. Karena Islam itu konsep tauhid, gak ada kaitannya dengan bulus, paham? Lu nggak luar biasa. Coba Islam di mana-mana itu lewat tokoh-tokoh yang nggak ideal, kan? Nggak nopo. Nah, masyarakat betul ngerasani kiai. Bawa utangnya, ke bawa kasusnya, ke bawa ramah, bawa kurang srek. Tapi anaknya tetap ngaji nenggono, ya tetap dirasani kiai ini. Tapi ya tetap ngaji nenggono. Artinya betapa ketidakidealan ini tidak mengganggu jalannya Islam. Paham? Anaknya khatam Quran di nenggono, adalah bapaknya bedino yang ngerasani. Jadi ngerasani ini jalan terus, agama ke jalan itu bagus. Bayangkan kalau umatnya Nabi kayak umatnya Nabi Musa, selalu bayangkan ideal. Ini zaman Basim Asari ngono, ini zaman kiai-kiai gede di sini kan ruwet, napa? Paham gitu. Di sini betapa luar biasanya didiknya Nabi, subhanallah wa man ahsanu minallahi napa? Jadi iman yang ditanamkan Nabi itu pada umatnya itu sudah al-hujjatul baligh, tertanam betul. Sehingga ketika Nabi wafat, afa imata ukutila, sehingga Nabi itu mati atau terbunuh tidak punya akibat kelongsoran tauhid. Orang kayak Nabi Isa pas kapundhut umatnya over dituhankan. Nabi Musa juga salah paham. Umatnya Nabi sing bejo. Masuk fasek-fasek tauhidnya mantap. Paham? Jadi ini luar biasa kudu syukur. Mulane sausi Nabi Muhammad gak perlu ana nabi meneh. Mergo mudin wis cukup. Paham ya? Jadi sirine kena apa bar Nabi Muhammad ora usah nabi men. Nah, kok Islam ning mana-mana wis jalan dengan ketidakidealan ini wis napa? Wis jalan.
Ampun ya tadi niki kula nerangno napa ben sampean syukur lenep roha ali akifina hatta yarji ilaina napa Musa. Walakot kadzalika kaya mengkono-mengkono kabeh kama qasasna kaya oleh nyritakno ingsun alika ing atas sira ya Muhammad wa Muhammad hadhil qissata ing telah cerita nakusu nyritakno ingsun alika ing atas sira min ambai masa ing pira-pira critane perkara akhbari mat tegese pira-pira critane perkara qad sabaka kang teman-teman wis dhisik apa minal umami saking critane pira-pira umat waqat atena lan teman-teman paring ingsun ka ing sira atena tegese paring ingsun ka ing sira min ladunna saking sisi ingsun min indina tegese saking sisi ingsun paring zikron ing Quran Quran tegese Quran dadi ngendikane pangeran dan kamu saya kasih Quran Quran inilah kemudian menjadi konsep mengamankan tauhid kita ila yaumil kiamah. Jadi intinya ngaten, Kanjeng Nabi ora perlu nunggoni umate, kaya Nabi Musa nunggoni umate. Ketika ditinggal 40 dina umate murtad. Kanjeng Nabi ora perlu nunggoni umate, mergo ditunggoni Quran. Mane kok sampean waras gelem ngaji Quran napa? Waras. Ya minimal ijek waras. Paham ya? Kula ya waras gelem mulang. Paham. Terus niki bukti bahwa teori saya tadi itu benar bahwa Nabi nggak perlu nunggoni terus ila yaumil kiamah, tapi umatnya cukup ditunggoni napa? Quran. Dan tentu karena Quran itu banyak yang mujmal dijelaskan pakai sunnah. Yaitu terus napa? Lantan saya hanya ninggal sesuatu dua. Sing lantan dilu ba'di abadan. Niku kitab bawa wa sunnah. Khalidina Qur'anan ing Qur'an manti sapane wong arada minggu sapa man anu saking Qur'an falam yu'min mengko ora iman sapa man bi iklan Qur'an. Fa innahu maka satan memang yahmiluku nanggung sapa man yaumul kiamat ing dalem dina kiamat wisron ing dosa. Hamlan kelan nanggung sakilan kang berat minal ismi saking dosa. Khalidina halil langgeng kabeh fihi fil wisri. Ai fi adabil wisri tegese ing dalam adab sing disebabno wisrun sing disebabno dosa. Wa sa'alan iku elek banget lahum kedhe wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat apane khimlan apane bebane. Hamluhum utahi bebane wong akeh. Utai dawa khimlanu tamyizun tamyiz mufassirun kang nafsiri li dhamir maring dhamir sa'a fi sa'a ing dalem sa'a wal maksusu utai sing ditertemtokno bidamik lan dihujat utawa dipaidu mahdhufun den buang takdiruhu te takdir mahdhuf wisruhum ay wasa al wizru wisruhum wala mutelam lil bayani krana bayan wa yubdalu lan den badala min yaumal kiamati sanging dawuh yaumal kiamah ya rafiqayah min yaumal kiamati sanging dawuh yaumal kiamah apa sing digawe batal dina kiamat dina apa yauma yunfakhu fis-sur yaiku dinane den kiapa apa fisuri ing dalam sangkakala ail qarni tegese tiupan atau sangkakala annaf khotasaniata kelan tiupan sing kedua wa nasuru lan giring ingsun al mujrimina ing pira-pira sing dosa il kafirin tegese pira-pira sing kafir yauma idzin ing dalam dinane yaumal kiamah zurkon hale terbelalak nganti kebiru-biruan niku napa muhtii namu peni ruusihim layar tadu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum napa hawa. Jadi zurkon temriki ngeten. Mripate nak pun mendelik itu tidak kembali disebut layar tadu ilaihim tarfuhum. Jadi sudah melihat kayak orang terbelalak itu. Sudah kaget terbelalak kebiru-biruan itu napa zurkon. Maksudnya meripat terbelalak kebiru-biruan. Uyunuhum pemeripate kafirin. Ma'a sawati wujuhim sertane irenge wajahe kafirin. Pira-pira wajah kafirin yata khafatuna padha ngrahasiakno sapa kafirin benahum antarane kafirin piyambak yata saruna tegese padha ngrahasiakno sapa kafirin illa bistum illa asyra orang meneng sira kabeh fid dunya ing dalam donya illa asyron kecuali ing 10 dina minal layali sang pira-pira bengi bi ayyam ya kelawan dina-dina layali nahnu ta ingsun apa alamu pirsa ingsun bima klan perkara yaquluna kang padha ngucap sapa ngakeh fi dzalika ing dalam al-lubsu fid dunya fi dzalika fil lubsi fid dunya elesa tegese ana apa amru kama qalu kaya oleh ngucap sapa kufar id yaquluna likane ngucap sapa amsaluhum luweh terpelajar-pelajare kufar a'daluhum tegese luweh sedengan-sedengane kufar apane tarikotan metode dalam ngukur hari fihi ing dalam masalah lubsi ilah bistum ora meneng sira kabeh ila yawan kecuali sedina yastakiluna tegese nganggep sithik sapa ngakeh lubsahum ing menenge wong akeh fidunya ing dalem donya jidan kelawan banget lima krana perkara yu anuna kang padha metuki sapa ngakeh ing ma fil akhirat ing akhirat min ahwaliya sanging pira-pira praharane akhirat kula terangno sing masalah illa bistum illa asyra. Dados ngeten, itu ada yang menghitung. Kira-kira orang di dunia dibanding akhirat itu pasnya itu 2 menit setengah, pinten? 2 menit setengah. Itu ada yang menghitung sekitar 5 menit, pinten?
Terus dihitung dibanding abadil abad bahwa kiamat itu tidak ada selesainya, akhirat tidak ada selesainya. Itu ketika ditamsilkan Nabi kayak mampir ngombe, itu kira-kira 2 menit apa? 2 menit apa? Setengah. Ini mungkin sekali lho. Kayak jenengan saya kan wis tuwa, ana sing diputu to, sing ngaji mriki harus diputu. Iku nak roh jembatan ning desane mbok roh kenangan masa lalu nih. Lagi wingi aku cilik dudusan ning kene saiki wis diputu. Saiki wis apa? Jadi betapa cepatnya masa 80 tahun, kadang kenangan sing dienggo mandi jek, tapi status dia dulu bayi itu dudusan dhewe, saiki ndunggoni putune napa? Dudusan, paham ya? Itu kan betapa cepet dhisik dene sing dudusan, saiki nunggoni putune napa? Dudusan. Itu sampean bantah-bantah ana sing darani 10 hari, jare pangeran sing bener mau sedina. Lah sedina iku maknane ora kudu 24 jam. Itu ana sing ngitung namung pinten? 2 menit setengah. Jadi makanya kalau teng beberapa diskusi tafsir teng Zuwi teng putih-putih, lafadz yauman tidak mengikat. Ya tidak napa? Mengikat. Makanya visitati ayam itu saya terjemah 6 masa, bukan 6 hari. Kalau hari itu asumsinya itu 24 jam. Padahal zaman itu belum ada napa? Jam. Paham belum ada napa? Jam. Jadi kita ini kadang menjadi bodoh karena teknologi modern kita kira ada untuk memaknai yang dulu. Jadi kita muni 1 hari pikirannya gitu 24 jam. Padahal istilah itu kan tidak ada zaman Rasulullah. Jadi misalnya ngeten, kowe mangan ning misalnya sampean sekarang itu makan, ditakoki, kowe mangan dina apa? Dina Setu. Ya sudah, mangan dina Setu padahal durasi makan kan paling 10 menit. Tapi istilahnya kok fi yaumis sabti. Apa maknanya semua hari Sabtu kamu makan? Kalau baleni malih. Ini kan terus cerita, saya hanya di dunia 1 hari. Itu jangan bayangkan 24 jam. Itu misalnya secara lughat sampean saya tanya, kamu kemarin makan di warung ini hari apa? Hari Sabtu. Tepatnya kan 10 menit di hari Sabtu. Kan bukan berarti 24 jam di hari Sabtu kamu makan terus di warung itu kan betul. Paham ya? Makanya ini lughat itu penting, ilmu lughat. Kadang orang memahami Quran itu diasumsikan kayak yang sekarang itu yang menjadi fatal, yang menjadi apa? Fatal. Misalnya kamu tanya, kamu makan di warung itu hari apa? Hari Sabtu. Maksudnya kan 10 menit dari hari itu saya makan di warung itu kan, bukan 24 jam total saya makan di situ. Sama seperti tidak tetap di dunia kecuali sedina. Maksudnya sedina itu di menit yang saya di dunia itu ya kira-kira hanya 2 menit pinten. Makanya saya sekarang itu baru mengkaji itu. Kalau niku diingatkan disuruh jadi tim mengkaji nanti kalau tahun Hijriyah itu nyelip Masehi. Kalau nggih susah itu ya susah ya seneng. Senenge iku ilmiah. Susah iku wis mikir angel kok nang ra menangi wis kiamat, paham. Mempotongan kula wingi pas teng Yogyakarta pas gempa kula pas November pas meletus Merapi pas Bamarijan kapundhut kula pas teng Yogyakarta. Pas kalau teng Jogja, terus kemarin Senin Selasa ya, saya ngantor itu Selasa kemarin itu wonten gempa. Ya saking kulinane nggih biasa mawon nek wong Jogja napa biasa mawon. Itu nembe diskusi niki saiki semenarik. Tahun Komariah atau yang dikenal secara politik Hijriyah atau tahun Samsiyah yang secara politik diarani napa? Masehiyah. Pancen donya nek politik ndak kena apa. Wong karuan tahun urusan Samsiyah diarani Masehiyah. Sawangane wae Yesus, sawangane wae napa? Yesus. Mulane Sidina Umar gak trimo, nak wong Masehi duwe tahun, wong Islam kudu duwe napa? Tahun. Untunge di sisa tahun Komariah. Mulane Umar terus duwe keputusan politik, nak ngono tahun Komariah kon jenakno Hijriyah. Lah jane kan gak masuk akal. Dengan atau tanpa Yesus kan tetap ada tahun Samsiyah. Dengan atau tanpa Hijriah ya wis ana tahun Komariah. Dadi tahun Samsiyah secara politik dipek Masehiyah. Mane dipek Yesus. Umar gak terima. Ben Kanjeng Nabi keduman tahun Komariah diarani napa? Hijriah. Lha niki tenan pancen. Ya kan gak mungkin toh sebuah tanggalan bergantung sebuah peristiwa manusia kan betul mungkin toh. Tanggalan gantung matahari atau napa? Rembulan. Sing gantung matahari, penghitungan matahari disebut Samsiyah. Sing rembulan apa? Komariah. Lah intinya nanti masalah hisabnya itu begini, masalah astronominya itu. Tahun Hijriyah itu kan berdasar Komariah, tentu lebih cepat. Lebih apa? Nggih logikane ngenten sampean nak gak ahli falak. Ya ora ahli apa wae pokoke gampang. Maksudnya fikih ya ora ahli, tarikh ya ora ahli.
Sampeyan iku repot. Soalnya repot. Sampeyan itu spesialisasinya gak jelas, napa? Lah kadang wis spesialisasi gak jelas tapi nak gremeng jelas. Wis mari dosa ngoten niku. Ngalim ora sugih ora gremeng jual. Masjid ra dadi, marung sugih-sugih medhit iku apa? Lah kowe sugih dhewe rak kenek terus lomo bar to. Malah gremengi wong sugih sing medhit. Lah kowe sugih dhewe terus sumbang ora apa? Saya wong alim ora kena ditiru, kiai ora kena ditiru. Ya ngalim dhewe, kiai dhewe kok repot. Sengane kok grem. Wah, rabi ra payu grem. Mari wong ayu-ayu sombong tak rabi ra. Lah dene ora kepen musibah to. Kabeh wong ora kepentuk napa? Musibah. Ngantuk kowe napa musibah. Paham? Repot wong sakniki. Artinya kan gini, meskipun sampean ndak ahli falak kan iso nebak. Tahun Samsiyah atau Masehi kan sering 28. Sementara Hijriyah sering bar 29. Jadi gamane ngeten sing 31 lho maksudnya. Mboten 28 Februari. Tahun Masehi rak sering 31 30. Ana 28 Februari misalnya. Sementara tahun Hijriah sering 29. Gak iso 31. Gak iso napa? Artinya nak 29 banding 31 terpaut 2 hari. Nggih, Samsiyah sering 30, Komariah sering 29 terpaut sehari. Pokoknya rata-rata setahun terpaut 12 hari. 12 sampai 13 hari. Nyelipnya. Kalau per 100 tahun itu kira-kira 3 tahun ya. Pokoknya per 100 tahun pinten? 3 tahun. Walhasil problemnya nanti entah tahun keberapa ini pun dihitung mbek tim ini nanti akeh Hijriyah. Jadi keselip tahun Masehi jiben apa? Jadi anak putum nak menuru bae ra pinter. Niku sok ben nyangka Nabi Muhammad luwih tua timbang Nabi Isa. Lho niku perkara tenan. Mergo taune tua napa? Hijriyah. Paham ya? Jadi sebenarnya mbok putune sampean yang keberapa niku yakin nak Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi sinten? Isa. Mergo Hijriah luwih napa? Luwih tuwa, luwih kakak. Paham kula baleni ya. Jadi nanti bahaya sekali. Lan kudu anak putum kudu didik pinter mulai saiki. Mergo sampean nyangka Nabi Muhammad luwih dhisik timbang sinten? Isa. Mungkin sekali. Wong sakniki riyen niku zaman 4 tahun yang lalu napa 7 tahun yang lalu angger Natal itu bareng Idul Fitri. Saiki keselipe kan luwih akeh. Nggih to nggih. 6 tahun yang lalu itu kan Natal mesti bareng napa? Saiki kan mundur-mundur to. Saiki wis awal selo besar suro lagi napa Natal. Wingi-wingi padahal cek bareng, paham ya? Berarti kan Natale mundur to napa? Natale napa? Di kula baleni nggih. Terus Komariah itu tetep iso nyelip Samsiyah. Jeng benu mesti iso nyelip. Lah nek iso nyelip misale Nabi Muhammad itu 3000 tahun. Sebenarnya misalnya Nabi Muhammad 150 tahun. Yesus 80 tahun. Wong kan pikirane lho. Kan tuwa sinten? Nabi Muhammad. Makanya Quran termasuk ngajarkan nita anamu ada sini napa wal hisab. Karena hisab tetap penting untuk identifikasi sebuah sejarah itu penting. Wong kula nanti ditanya oleh sarjana, Pak Bah, apa Anda yakin kalau hewan dulu itu besar-besar? Ya saya yakin. Mergo Arab Saudi itu kan banyak minyaknya. Padahal minyak cara teori ahli geologi kan jare kok napa hewan-hewan kok tulang belulang hewan purba. Ya tak omongi, tak ceritani. Aku ora ahli geologi tapi aku wong alim. Dadi ya roh padha roe. Cuma bedane aku ora iso barani sarjana ora dijasa. Tapi nak pintere mbah kowe. Logikanya kan gampang. Yang ada hadis sahih Nabi Adam itu tingginya itu 30 dhira, 60 dhira, sitina dhiraan. Pinten 60 dhira. 60 dhira itu kira-kira 30 meter. Tapi Nabi Adam dhuwure pinten 30 meter. Anak sing nakal terus bayangno alat kelamin sepiro. Paham ya? Kalau 30 meter dan Nabi Adam tetap berkembaraan kira-kira minimal 20 meter. Kalau balen iki, Nabi Adam niku tingginya 30 meter. Anggap aja 30 meter. Nabi Adam numpak sapi, numpak unta. Kudune unta mbek sapi minimal tinggine
selawe meter. Minimal selawe napa? Mergo nak sapi zaman Adam 30 meter kok nganggo sapi saiki ku padha karo wong numpak kucing, paham nggih? Wong numpak napa? Kucing. Artinya kan Tuhan membuat sesuatu mesti serasi itu kan, tidak mungkin orang yang tingginya 30 meter kemudian nganggo onto sapi yang sekarang itu koyok wong saiki numpak nopo kucing. Lalu sarjananya mantuk-mantuk, berarti memang agama tidak menerangkan hewannya besar-besar tidak, tapi menerangkan manusianya besar. Lah logikanya tonggangannya kan juga harus besar. Dan Nabi Adam marah numpak nopo kucing. Kok nak Nabi Adam 30 meter kok sapinya sekarang 1,5 meter itu koyok numpak nopo. Berarti ya kira-kira sapinya kan 25 meter. Padahal sapi tidak termasuk hewan raksasa. Berarti dinosaurusnya kayak apa kan? Paham ya? Dengan demikian masuk akal. Terus dia juga, makanya sekarang baru meneliti Mekah Medina. Sekarang epicentrum dunia itu di Mekah titik nol. Bahkan itu menurut orang-orang Swiss, orang Inggris. Sehingga nanti jam dunia standarnya Mekah. Karena yang ternyata titik nol itu di Mekah. Dia tanya sama saya, apa betul Pak Bak manusia pertama itu di Mekah? Itu teorinya itu malah orang-orang perminyakan. Kalau kebetulan pas haji itu bareng orang, pas umroh itu bareng orang-orang perminyakan. Kalau melihat Arab Saudi minyaknya banyak, itu kan artinya hewannya banyak. Kalau hewannya banyak berarti manusia dulu ya di situ. Paham teori umumnya ya? Karena kan yaitu tadi memang cerita-cerita Sayyidina Adam, Hawa kan ya seputar Arafah. Ya terus ning Jabal Rahmah sing diorek-orek barang itu sing ditulis. Artinya memang masuk akal kalau hewan purba itu besar-besar karena manusianya situ naziroan 30 meter. Karena nggak kebayang tunggangan orang yang setinggi 30 meter kemudian hewan meter. Iwau kata sekolah, enggak kayak uang numpak nopo kucing. Jadi sebetulnya pola ilmiah itu sama. Baik diteliti secara geologis maupun ilmiah maupun riwayat. Itu pola ilmiah itu sama. Asal lu teke podo encere itu sama. Paham? Tapi masalahnya kadang problemnya wong soleh jak pikir ilmu itu ngeluh. Somangan wis seneng. Ngono kok. Jadi gak diselera akademik. Wong soleh biasanya problemnya itu ndak diselera apa akademik. Susah dijak ngomong ilmu napa? Susah tenan kula dadi kiai paling ngenes nek urusan wong soleh jak diskusi paling napa? Lah Gus manusa sak derma jeng ben yo mati. Apa hubungannya? Piye karepe? Jadi di pondok-pondok sendiri itu nak dijak sinau kitab aneh-aneh wis keberatan. Kadang alasannya lagu sungkung nyai kon tahlil kok bakas hukum sing ora-ora. Jadi problem kesalian itu problem akadem. Mulane bener Musa Samiri. Hei Musa Samiri, kowe kok iso gawe sapi anak emas sing iso ngomong. Qala basur tu bima lam yapsuru bihi. Aku wong nakal rowan, umatem pinter-pinter tapi gak rowan. Jadi mulai dhisik problem wong saleh gak rowan. Basur tuh bima lam yapsuru bihi. Saya tahu banyak hal yang mereka tidak tahu. Jadi walhasil mulai dhisik ini problem. Lan kula syukur termasuk wong saleh sing rowan kula syukur. Jadi tidak memperpanjang daftar wong saleh sing gak rowan. Mumpun kita terus mengke kapan-kapan diteruskan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannanul mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Annarika nahnu wa dzurriyyatuna wa man ahabbana wa talamidatuna. Rasulaka Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wa ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allahumma ya ilahana shalli ala habibika mustafaka Muhammadin shalawatuka alaihi wa ala khalilika Ibrahim najika Musa safika Isa nasyatu khiratan fika sidran wa sallim alaihi wa alaihim mukhalin dalam ya al-mursalin wa syuhada sholihin. Allahumma anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qaidun wa anta rabbuna walan nahlika wa anta ma'ana wa anta raja'una ya ilahana ya Allah ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta fatiruhuma wa mudabbiruhuma wa nahnu abduka wa abiduka wa nahnu ma'muruna bika ma'suruna bika fayassir lana ya Allah fi talabi ridhoka fi ridhoka muyassaratan min intik wa mahfudzan min intik hatta nakuna ibadan laka wa ibadan bika wa ibadan farina bin nasilika fi ibadika ya Allah walaka ya Allah
hatta aqula fi haqqina udkhuli fi jannatil khuldi ilahana ya ilahana fatiras samawati wal ardi anta waliyuna fid dunya wal akhirati wa muslima wal hibna bis solihin rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi washabbihi wa baraka sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.